cruel? Moi? Qui? Moi? Christian. C'est vous? Je voudrais vous parler. Bien, bien, presque à voix basse. Non, vous parlez trop mal. Allez-vous-en. De grâce! Non! Vous ne m'aimez plus. M'accuser, juste Dieu, de n'aimer plus quand j'aime plus. Tiens, mais c'est mieux. L'amour grandit, bercé dans mon âme inquiète, que ce cruel marmot pris pour Barcelonnette. Mais puisqu'il est cruel, vous fûtes sot de ne pas cet amour l'étouffer au berceau. Aussi l'ai-je tenté, mais tentative nulle. Ce nouveau-né, madame, est un petit Hercule. C'est mieux. De sorte qu'il strangula, comme rien, les deux serpents, orgueil et doute. Oh, c'est très bien. Mais pourquoi parlez-vous de façon peu hâtive? Auriez-vous donc la goutte à l'imaginative? Chut, cela devient trop difficile. Aujourd'hui, vos mots sont hésitants. Pourquoi? C'est qu'il fait nuit. Dans cette ombre, à tâtons, il cherche votre oreille. Les miens n'éprouvent pas difficulté pareille. Et il trouve tout de suite. Oh, cela va de soi, puisque c'est dans mon cœur, eux, que je les reçois. Or, moi, j'ai le cœur grand, vous, l'oreille petite. D'ailleurs, vos mots à vous descendent, ils vont plus vite. Les miens montent, madame. Il leur faut plus de temps. Mais ils montent bien mieux depuis quelques instants. De cette gymnastique, ils ont pris l'habitude. Je vous parle en effet d'une vraie altitude. Certes, et vous me tueriez si de cette hauteur, vous me laissiez tomber un mot dur sur le cœur. Je descends. Non. Grimpez jusqu'ici, alors vite. Non. Comment? Non? Laissez un peu que l'on profite de cette occasion qui s'offre de pouvoir se parler doucement, sans se voir. Sans se voir? Mais oui, c'est adorable. On se devine à peine. Vous voyez la noirceur d'un long manteau qui traîne. J'aperçois la blancheur d'une robe d'été. Moi, je ne suis qu'une ombre. Et vous, qu'une clarté. Vous ignorez pour moi ce que sont ces minutes. Si, quelquefois, je fus éloquent... Vous le fûtes. Mon langage, jamais jusqu'ici, n'est sorti de mon vrai cœur. Pourquoi? Parce que jusqu'ici, je parlais à travers. Quoi? Le vertige, où tremble quiconque, est sous vos yeux. Mais ce soir, il me semble que je vais vous parler pour la première fois. C'est vrai que vous avez une toute autre voix? Oui, tout autre. Car dans la nuit qui me protège, j'ose être enfin moi-même. Et j'ose... Où en étais-je? Je le sais, tout ceci. Pardonnez mon émoi. C'est si délicieux, c'est si nouveau pour moi. Si nouveau? C'est nouveau, mais oui, d'être sincère. La peur d'être raillé toujours au cœur me serre. Raillé de quoi? Mais d'un élan. Oui, mon cœur, toujours de mon esprit s'habille. Par pudeur, je pars pour décrocher l'étoile. Et je m'arrête par peur du ridicule à cueillir la fleurette. La fleurette a du bon. Ce soir, dédaignons-la. Vous ne m'aviez jamais parlé comme cela. Ah, si,
loin des carquois, des torches et des flèches, on se sauvait un peu vers des choses plus fraîches. Au lieu de boire goutte à goutte en un mignon, dé à coudre d'or fin, l'eau fade du lignon, si l'on tentait de voir comment l'âme s'abreuve, en buvant largement à même le grand fleuve. Mais l'esprit! J'en ai fait pour vous faire rester d'abord. Mais maintenant ce serait insulter cette nuit, cette heure, ces parfums, la nuit, que de parler comme un billet doux de voiture. Laissons la seule regard de ces astres, le ciel nous désarmer de tout notre artificiel. Mais l'esprit! Je le hais dans l'amour. C'est un crime lorsqu'on aime de trop prolonger cet escrime. Le moment vient d'ailleurs inévitablement. Et je plains ceux pour qui ne vient pas ce moment. Où nous sentons qu'en nous un amour noble existe, que chaque joli mot que nous disons rend triste. Eh bien, si ce moment est venu pour nous deux, quel mot me direz-vous? Tous ceux qui me viendront, je vais vous les jeter en touffe, sans les mettre en bouquet. Je vous aime et j'étouffe. Je t'aime, je suis fou, je n'en peux plus, c'est trop. Ton nom est dans mon cœur comme dans un grelot. Et comme tout le temps, Roxane, je frissonne. Tout le temps, le grelot s'agite et le nom sonne. De toi, je me souviens de tout, j'ai tout aimé. Je sais que l'an dernier, un jour, le 12 mai, pour sortir le matin, tu changeas de coiffure. J'ai tellement pris pour clarté ta chevelure. Oui, c'est bien de l'amour. Certes, ce sentiment qui m'envahit, terrible et jaloux, c'est vraiment de l'amour. Il en a toute la fureur, triste, de l'amour. Et pourtant, il n'est pas égoïste. Ah, que pour ton bonheur, je donnerai le mien quand même, tu devrais n'en savoir jamais rien. Comprends-tu à présent, voyons, te rends-tu compte? Sens-tu mon âme, un peu, dans cette ombre qui monte? Oh, mais vraiment, ce soir, c'est trop beau, c'est trop doux. Je vous dis tout cela, vous m'écoutez. Moi, vous. Oui, je tremble et je pleure et je t'aime et suis tienne et tu m'as enivrée. Alors, que la mort vienne. Cette ivresse, c'est moi. Moi qui l'ai su causer. Je ne demande plus qu'une chose. Un baiser. Oh. Vous demandez? Oui, Tu vas trop vite. Puisqu'elle est si troublée, il faut que j'en profite. Oui, j'ai demandé, c'est vrai. Mais juste cieux, je comprends que je fus bien trop audacieux. N'insistez pas plus que cela? Si, j'insiste sans insister. Oui, votre pudeur s'attriste. Eh bien, mais ce baiser, ne me l'accordez pas. Pourquoi? Tais-toi, Christian. Que dites-vous tout bas? Mais d'être allé trop loin, moi-même, je me gronde. Je me disais, tais-toi, Christian. Une seconde. On vient. Air triste. Air gai. Quel est dans leur dessein? Est-ce un homme, une femme? Ah! C'est un capucin. Quel est ce jeu renouvelé de Diogène? Je cherche la maison de Madame Il nous gêne. Madeleine Robin. Que veut-il? Par ici. Tout droit. Toujours tout droit. Je vais pour vous, merci, dire mon chapelet jusqu'au grain majuscule. Bonne chance. Mes vœux suivent votre cucul. Obtiens-moi ce baiser, Non, tôt ou tard. c'est vrai.
Il viendra ce moment de vertige enivré où vos bouches iront l'une vers l'autre à cause de ta moustache blonde et de sa lèvre rose. J'aime mieux que ce soit à cause de... C'est vous? Nous parlions d'un... Baiser. Le mot est doux. Je ne vois pas pourquoi votre lèvre ne l'ose. S'il la brûle déjà, que sera cela chose? Glissez encore un peu d'insensible façon. Des larmes au baiser. Il n'y a qu'un frisson. Taisez-vous. Un baiser, mais à tout prendre en caisse. Un serment fait d'un peu plus près. Une promesse plus précise. Un aveu qui veut se confirmer. Un point rose qu'on met sur le lit du verbe aimer. C'est un secret qui prend la bouche pour oreille. Un instant d'infini qui fait un bruit d'abeille. Une communion ayant un goût de fleur. Une façon d'un peu se respirer le cœur et d'un peu se goûter au bord des lèvres. Là, Taisez-vous. un baiser, c'est si noble, madame, que la reine de France, au plus heureux dès lors, en a laissé prendre un. La reine, même. Alors, venez, montez cueillir cette fleur sans pareille. Monte, Ce goût de cœur, monte, ce bruit d'abeille, monte, Mais il me semble à présent que c'est mal. cet instant d'infini. monte donc, animal. Ah, Roxane. Aïe. Au cœur, quel pincement bizarre. Baiser, festin d'amour dont je suis le Lazare. Il me vient de cette ombre une miette de toi. Mais oui, je sens un peu mon cœur qui te reçoit, puisque sur cette lèvre où Roxane se leurre, elle baise les mots que j'ai dits tout à l'heure.